Ийэм Былырытова Александра Николаевна диэн туох дьиэрэҥнээхтэн төрүттээх, ол эбэтэр Дэрдиккэ билиҥҥинэн. Аҕам буоллаҕына Дьүлүөйтэн, түөрт бырааттыы Алексеевтартан биирдэстэрэ Баалай Дмитриевич диэн. Ийэм 19 сыллаах, аҕам 12 сыллаах диэн уругар. Оттуур ыртааны атырдьах ыйын ыгар 45 сыллаахха армия повесткаҕа туттарбыттар. Тохсунньу 11 күнүгэр 42 сыллаахха сэриигэ өлөр онно. Нечаас баҕайы дии. Манна сэттэ дуу аҕыс ыйдаахпын. Аҕам буола то аатырар Ороһуттаттан төрүттээх таайым кэпсиир этэ улахан уҥуохтаах кусчут, булчут диэн ааттыыр этэ. Түөрт бырааттыы Алексеевтартан баран ким да эргиллибэтэҕэ онно хаалбыттара. Онтон иккистээн кэргэн таҕыстаа дии. Аны бу ытык күөлгэ олорбуппут. Биэһэн биир этэ дуу, биэһэн икки сыллаахха олорон баран экспедиция үлэлии бардахта. Мин эмиэ тэҥҥэ барыстаам дии. Манна Кытыбаалык диэн ити баран саха баар дии Кытыбаалык уолбана этэ. Ол онно олорбуппут. Уолба үөрэммитим хаһыс эрэ кылааска. Онтон Уус Тааттаҕа үөрэммитим эмиэ. Онтон Уус Тааттаттан ааһан туохха Хара Алдан анаатыгар Тукулаан диэн эмиэ экспедиция. Уол онно баран олорбуппут. Онно Уус Алдан Түүлээҕэр баран үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон дьэ кэлэммит дьэ аны буотун Өлүөхүмэҕэ тиийдибит. Ол экспедицияны эккирэтэ сылдьабыт. Туох экспедиция Отон ити ньиэп көрдүүр быһыылаах билиҥҥинэн эттэххэ. Ийэм аатта иистэнньэн. Ол кытыбаалыга били экспедицияҕа олорбуппут диэтим дии. Ол начальнига доп-доруобай ньуучча дьээдьэтэ. Онно үс хонугунан сыала көстүүмү тигэн биэрэр этэ. Бу туохха да үөрэммэтэх эмээхсин буолла дии дьүөчэ. Маачахаҕым туох болуотунньук буолла дии. Энньэн тиийдэрэ наа дьиэ тутар. Дьиэлэри тутар. Онтон туохха бар тиийдибит. Мухтуйа диэһикке. Билиҥҥитинэн Ленскэй. Онтон ол Мухтуйа тиийэммит эмиэ чэ Хас сыл оҥорон тухатын олорон баран аны мииннэрдээтибит. Аан манна почтальонканан киирбитим. Онно били хабыс саҥа кэлэн эрэр ити биэһин хас алта сыллаах этэ дуу. Биэһин алтаҕа была. Манна хоомай почтальон хуккатын билэрим буола. Онно дьэ дэн ол хуруктарын бичиктэрин дьэ ол палаточный городок билигинэ кэпсииллэринэ. Онно тиэрдэҕин. Барытын нууччалар уолаттара, кыргыттара Үчүгэй баайа майгылаахтар хата Москвалар, Ленинградтар диэн үчүгэй баай оҕолор этэ. Амакинская экспедиция диэн баар этэ, онно тугунан киирдим. Аппаратчица диэн. Мурдук туох дьааһык курдугунан алмаас кэлэр. Боруодалара кэлэллэр. Ону биһи олорон, уонча кыыс олорон эмит манна ылбыт рядом олоробут. Үчүгэй баатык хандаарын иһэр буолуп. Халлаан күөх курдугуна хандаарын кэлэр алмааһын. Ону ылаҥҥын манна дьэ уон иһэҕин. Якут Днепроалмаз диэн институт баар этэ, ПКО диэн. Ол онно үлэ киирдим, кооперовальщица диэнинэ. Ол аата картаны маннык түһэрэн, үүтүкчү түһэрэҕин. Билиитинэн фотобесят курдугуна, бэсээттэн таһараҕын. Онтугут аны секретнэ, биһинниктэри баппыскалыыбыт, кимиэхэ даҕаны кэпсиэхпит суоҕа диэн. Ону үлэлии сылдьаммын дьэ уоппускабар манна дойдубар дьэ анаан кэллим. Ити алтан алтан сыллаахха сайын ыһыахха бэс ыйыгар хаалар быһыыта таттаа буола олоҕум аргыһын көрүстээм дии. Эмиэ уустааттар. Оо аны ыал буоларга сөбүлэһэн оҕо да хаалан хааллым маны мен били уоппускам бүтэн баран иһэр этим мииннэйбэр. Бүттэ онон. Бүттэ. Дьылҕа хаан онно бэйэтэ анаабыта. Оҕо сүүрбэ сыл олорбуппут. Биэстэ уоланан алта оҕону төрөппүтүм, биэс кыыс, биир уол. Онно биир мэтээл биэрбэтэхтэрэ, эбиэскэйдэрим барахсаттар. Оҕодучча үлэлээн үлэлээн Игирэлэрдээх уоллаах кыым игирэ. Уонча иһиэннээхпин, араас хата омуннаатаха сүүрбэччэ хос синнээх буолуохпун. Александрым оттон хаамай папа папа кыыһа этэ. Сэттэ аҕыс ыйтан дьаһалаһа дьыбыта. Ол ол дьаһалатыгар ити били үлэлиһи. Ол же мас дьиэ, ол же туох. Оҕолорбор, ыччаттарбар оттон бу үлэдэ үчүгэй олоххо үчүгэйдик олорон, үлэлээн-хамнаан, бары бэйэлэрэ олохторугар олохторун буллуннар. Доруобуйа уонна хаамыы главное доруобуйа. Оттон мин оттон хас сыл биэрбиттэрэ уолдуолубум Мин ийэм Неустроева Мария Васильевна оттон кыыс фамилия араспаанньата Алексеева диэн үһү. Ийэм ол ийэтин кытта иккиэн тулаайах хаалаллар. Уоннаттан бэйэтэ кэпсииринэн экспедицияларынан, ити Мирнэй куоратынан, Өлүөхүмэнэн олорон бараннар Тааттаҕа кэлэр төттөрү. Кэлэр уоннаттан манна олохсуйаннар аҕабынаан алта оҕолоохтор, биэс кыыс, биир уол. Уолбут дальнобойщик суоппар, суоппардарга үрдүк үөрэхтээххэ киирсэр буоллаҕа дии. Первая категория, высшая категория барыта баар, туох ити туох да А, В, С, Д диэннэр эмиэ барыта баар. Ол онтон биэс кыыс буолан бэһиэн үрдүк үөрэхтээхпит. Бу соҕотох киһиэхэ оттон ол атаҕабынан аҕам да баар эрдэҕинэ үөрэхтэнин да үөрэхтэнин дииллэр этэ буоллаҕа дии. Онто хаамай биир ирдэбилэ ол ийэбит киэнэ туох этэ. Кыыс оҕоҕо кытаанахтык сыһыаныаха наада. Мээнэ барбат кэлбэт гына. Аҕабытынаан иккиэн наар иһи үөрэхтээх буолан биһи үөрэҕи оһох дьоннорбут диэн ааттаналлар этэ. Ол эрээри буолан аҕам сэттэ кылаастаах этэ уонна эмиэ ийэм көмөтүнэн Эмиэ дьэ ол суоппар хаамай үрдүкү категориятын ылбыта. Инньэ бу Таатта улууһугар маҥнайгы суоппардартан биирдэстэрэ. Таатта улууһугар маҥнайгы техниканы аҕалбыт дьоннортон биирдэстэрэ буоллаҕа дии. Онтон ийэм кэнники ити булгаахтар курсун үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол иһин кини булгаахтарынан балыыһаҕа үйэтин тухары үлэлээбитэ. Онтон уруккунан Госстрах, билиҥҥинэн Росгосстрахха үлэлээбитэ. Ол Госстрахха үлэлииллэригэр биригээдэнэн үлэлииллэр. Уонна күрэхтэһии, куоталаһыы. Онно ити мин ийэм биригээдэтэ наар чемпион буолан вымпел бөҕөлөөхтөр, знамя бөҕөлөөхтөр. Онно кини ветеран труда буолбута. Иккиэн дьэ субуруһа сылдьаннар олох хайыыллар, тыаттан арахсыбаттар. Кыһын буоллун, сайын буоллун, саас буоллун, күһүн буоллун, олох арахсыбаттар тыаттан. Кыһын аҕам тыаҕа бултуу баран хаалар быыһыгар туһахтыыр, хайыыр, илимниирин буллаҕа дии. Ону ийэм кэллэҕинэ, маама наһаа үчүгэй астыыр этэ олох. Боруоста дьэ Ону барытын сыаһын курдук тутан, астаан, үргээн, хаһаанан, хаһаайщик бэрдэ. Ийэбит Урал матасыкылы ыытар. Онно олоробут, тиэллэбит, онно барабыт. Ити туора күөл эҥэр алаастары барытын кэрийэбит. Тэллэй, дьэдьэн, хороҕор хатыы сылдьаҕын. Аны сүөһүгэ аска туох эбии ас бэлэмниин. Лабыкта хомуйаҕын, талах быһаҕын, итинник. Ол иһин үлэнэн уонна кытаанахтык тутан ииппиттэрэ биһигини. Инник гынан маннык гынан диэбэттэр гынан баран били кинигэ кэпсэтэ тутта хаптаах дьаллартан биһи үөрэнэр буоллахпыт дии. Дьиэ иһэ таһа тиэргэн ыраас буолуохтаах, иһит хомус сууйуллубут буолуохтаах, оох кэмигэр оттонон күөс күөстэммит буолуохтаах. Ол күөс күөстэнии эмиэ көрүдьэс буолар. Хайы киһи оскуолаттан кэлэҕин. Ата битин киһи кэлэҕин баһылаах. Кэлэҕин ону остуол үрдэ ып-ыраас буолар, онно туох маннык алюминиевай тумпаал миискэ турар. Балачча улахан, ол иһигэр эт ууруллубут буолар. Ол атон ийэҥ күөстүөхтээххин. Мин оһох оттооччу буолаҕын. Маспын киллэрэбин, мууспун көрөбүн, оһох оттобун. Эдьиийим миинниир. Миинниэхтээх. Ону оһохпутун оттобут. Ону хороҕор умайбат. Ону эдьиийим этэр. Мин тимин уматан көрүм эрийэн тахан көр. Турбанан буруо тахан туһуохта. Мин ааммыт аһаҕас. Мин ыһыы тахсыбат диги. Онтон киирэбин. Тоҥон туруом да, киирэбит уонна мин туох ылабын, шотка ылабын, кини хобуок ылар. Били маны бөх хомуйар эһэ. Уонна иккиэн оһохпутун тула сылдьан эрэмик эттиибит. Умай диибин батта, умай диибин. Дьэ оҕордук гынаммыт бадьыстаһаммыт. Алта, сэттэ хаҕына ийэбит кэлэр үлэтиттэн, онно аһын бэлэм булуохтаах. Хайдах да. Бу дьиэ мөҕүллэ сылдьарбытын өйдөөбөппүн. Улахан да дьарыллыы баар бөҕө буллаҕа дии. Ону биһиэхэ буруйбут диэн туох эбитэ буолла? Тоол иһит хомуллубакка турара буолуо. Үксүн онто уонна хараҕынан. Просто маннык тобулу көрөн ой утугура сыыһа гынным быһалаах диэҥҥин өрө тардынар буоллаҕын дии. Ону наар үлэнэн. Мас саһаанныыгын, ол маһын тугун хомуйаҕын, оттуу бараҕын. Оттуур диэн бугатын биир үчүгэй. Аны туох аҕам илимниир этэ ону бара бара көрө бараҕын. Хаһан үлэтиттэн кэлэрин кэтэһэн киэһэ буоллун, күнүс буоллун хаан иллэҥ кэмҥэ олоро түстүбүт да баран хаалабыт. Ол матасыыкылбытыгар эбэтэр чотуора массыыналаайын булааччы. Оннук үчүгэй баайдык оҕо ааспыта ааспыта. Онто ол ийэбит оскуолатынан ийэбитин ийэбит үөрэттэҕэ дии. Кини ийэтэ үөрэттэҕэ дии. Ол оскуолатынан баран иһэбит. Онуттан ийэм даҕаны ол эбэбит, хос эбэбит даҕаны билигин үөрэллэр бөҕө буллаҕа дии. Бары бэйэбит үлэлии сылдьар хайысхабытыгар бары чыын-хаан уордьан мэтэ бөҕөлөөх олоробут. Ситиһиибит оннук. Кининэн ситиһиилэрэ буллаҕа дии. Ийэбитигэр махталбыт дьон биһини киһи оҥордоҕо дии. Баччаҕа аҕаллаҕа дии. Билигин баарыгар махтанабыт. Куруук маннык аттыбытыгар баар буол диибин. Үөрэ-көтө сырыт. Эн үөрдэххинэ биһи үөрэбит. Эн дьоллонноххуна биһи дьоллонобут. Мин ийэм Александра Васильевна Прудецкая оҕо уһуйааныгар Чордонтон тахсаһыл бэриниилээхтик үлэлии сылдьар күн бүгүҥҥэ дылы. Онно олох үлэтин сөбүлүүр. Үлэтинтэн кэлэн хонньолагар иистэнэр, баайар, ас арааһын астыыр, оҕуруот иһэр, түүлээхтэн кыраҕа дылы барытын тигэр, хахылыы таҥастарын, сиэннэр-геннэрин барытын бэйэтэ тигэр. Мин иккиспин, иккис кыыспын уонна бырааттаахпыт. Кини студеннаан бүтэн эмиэ үлэһит, куоракка бар, куоракка олорор. Эдьиийбит була манна баар. Туохха поварынан үлэлиир эмиэ оҕо уһуйааныгар. Кыра эрдэхпититтэн били дьон хайдах сыһыаннаһарын көрөн кыра да сылдьан улаханнык хайабат этибит, утара хаҥарбат этибит. Аха. Эттилэр уже все диэбит курдук. Утара барбаккын. Улаханнык мөхпүттэрэ да суох. Этэргэ дылы куоластарын бидде митчэ ол хастаһылга бидде диэби курдук үрдэтэн ылааччылар. Онно суох. Хайынын наар сир астааһын, үксүн наар биһини пикник буолар. Онно эбээбит өттүнэн фотосет эбиһээт. Мин булан суһал көмө кытыһынча 14 сылтан үлэлиибин. Олох тулуйуохха наада. Хаамый олох күүстээх санаа дьон хаҥарара элбэх. Дьон олох биир кулгааххын истэн баран бииргинэн эбиһээт таһаарыаххынан искэр тута хартахын өр буолбаккын. Олох этэргэ ыла баттаҕын түргэним хайар диэбит курдук. Олох сып-сап барыта туох булун наада диэбит курдук түргэн оҥост. Барыта бириэмэ. Ыныр түргэни бартын оҥоруохтааххын, хамсаныахтааххын. Хаамый главный тыыннаах тиэрдэх балыһаҕа. Онтон дьэ обру илэ хаама сылдьалларын көрдüm, ой наша булааччалах өйдөөччүлэр. Ээ, эн кэлэ сылдьыбытын диэн просто махтал тылларын үчүгэй булааччы. Биир оҕото уоллаахпын, онно үс кыыстаахпын. Онтон кырабыт хос эбээ мааныта атааҕа үс улахаттар бу эбээлэрин мааннара что Кыраддахтарыттан, аҕайах ыйдарыттан, хара төрүөхтэриттэн диэбит курдук. Бэйэм оҕолорбор баҕа санаам таһаамай главное доруобуйа. Этэргэ дылы үөрэхтээх, үлэһит буолан, хаамай главное өйдөһүү. Өйдөһүү баар буолла, барыта туох буолар диэбит курдук. Боростой буолуохха наада. Дьон өйдөөн. Мин ийэм суһал көмөҕө фельдшерынан үлэлиир. Иллэҥ кэммитигэр оҕоронон түһэбит, эбээбитин, эдьиийбитин кытта иистэнэбит. Эбээбит, хос эбээбит, хос-хос эбээбит тарбахха иистэнньэннэр. Наар үөрэ-көтө сылдьар, ас астыырын сөбүлүүр. Сайын биһи туох Аммаҕа бэс Аммаҕа барааччыбыт. Дьиэбэр ас астыыбын, иһит сууйабын, дьиэни хомуйабын. Хос эбээм эмиэ туох Маамам курдук ас астыырын сөбүлүүр, үөрэ-көтө сылдьар. Ийэбэр, эбээбэр, хос эбээбэр доруобуйаны, дьолу уонна ыалдьыбатыннар, баай буоллуннар, наар үөрэ-көтө сырыттыннар.